Wangalizi watukufu wa page yanu habari za madjondo, karwakili ya tarehi 6 yaho mwezi wa février, omwaha 2024. Ho waswili harumwa ze mahu za kihatru. Ikao ajali ndziro ikao yende na uvira usiku wa leo inu. Madama ridjihundru pvanu, wa imma ho utsengelea rimoneseni le kafe ikao ndo lidjiri, ikao gari la Shezani, ikao libahiza wandru watso washashi kabisa, hau waswili harumwa ze mahu za kihatru, ye ajali ndziro yende na uviri pvanu pande, wa imma ho usana ridjitsengeleze pvanu rimonesheni ze ndrongoo ikao ndo zishelewa harumwa usiku wa leo inu. Madama raha karitsashinda raparisa maelezo zaidi, ikao waka udjihundra yapvo harumwa ye accident, ikao eza kando zizuha. Wa imma ho udjihundra pvanu, ridje rimoneseni ye namna ikao nde ze ndrongoo ikao zifanyishiha. Ikao djihundra pvanu halwiri ne namna ikao mengoni no wandru ikao waka usoni ne accident inu udjiri. Ndo utsengelea rimuzise mbapvi za masuala olio ikao haka udjihundra yapvo, madama ne accident ufanyisha. Mwananyasi, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. O, ndo karishelewa le tasi la usiku wa leo inu, madama ngaridjihundrao harumwa ze hondze za hatru za Shezani na Mbwankuu au nambe nde Mbwankuu kamili. Ikao pvadjiri ajali accident ikao ifanyishiha harumwa ze hondze za pande zinu. Rikandza ridjuwe mbapvi za masuala ikao ka udjihundra pvanu halwiri awe ka huka karibu ne namna ikao nde accident ufanyishiha. Sidjuwa le suala linu wapvo wanizisalo. Upande wahe le gari linu, lipasha gari la faiki, gari heyao, heya hata riwaswili opvahanu, rakabidi rirenge eviro heya, raswa pvontsi, pvanu baba pvira accident. Hodja pvanu, ngaridjo e place inu, dje parisa le gari likauha pia, o wandru, wasa wadji waroha, ola emdzadze, awaheyi hadoroha, he oliho le gari likandza litrape liheye, le gari liko mwana hunu djau, na hunu, pvapvo parwa manuzula, uwo le hau, hareme embapvo ntsi djau, halafu le gari, wali mtekelesi le kubala he, le bawa. Mdja, mdja, de place. Ikao o wandru ikao waka pvanu halwiri ne accident udjiri, au wa imma watsengelea pvanu, enamna ikao nde ajali yenda na udjiri, ikao o wakoza Mnyezi Mngu ngudjo wahufirilia, Mnyezi Mngu yawanike wo unono, e mana accident idja ndziro, sha Mngu yeka na zimshindao ho windji wahatru na nyinyi, namna ikao ridjitekeleza pvanu, ne masala ikao yaonesiwa he namna ikao ziwaswili daraja he namna accident ikao ndo yadjiri. Mdzima harumwa wandru ikao wadungu le gari dingoni, haonesa mbapvi za masuala ye namna ikao nde ajali yadjiri, na yena omkozo kodja koza, wandru kwadja koza hawangu, sha Mnyezi Mngu ngudjo wahufirilia, Mnyezi Mngu yawapve wo unono, e namna ikao ndo ajali yenda na udjiri usiku wa leo. Ya pvanu, ukadja haiho. Hatso ha pvanu harape yapvo. Ikao ho mbapvi hanu ridjihundrao pvanu ye makati yanu. Madama ye accident ifanyishiha pvanu ho windji mwishiliye mwananyasi la arifu ikao hadjuwa hadungu le gari dingoni, hauonesa ye ajali ye namna ikao ndo yapvira, naye nguoneso ya ukaya, omkozo waho wandru ikao ndo wapashia le gari ilo, wakozo ha daraja ya hadjuyu wa imma idja ndziro. Sha Mnyezi Mngu yeka na zimshindao ngaruombao Rabbal Alamina, Mnyezi Mngu yawapve wo unono. Ye makati rizambao yanu le gari la mwando ikao lihudhuria pvanu, haudirikisha o wakoza uwaswili harumwa ye majumba ya madzihiro, he namna ikao nde ajali yenda na udjiri. Epvengeye, olio ruwaswili ye tarehi 6 yaho mwezi wa février, omwaha 2024, 2024, ikao nge wakilio usiku mfumne. Madama ho uhudhurishiwa ikao ajali ndziro yenda na udjiri harumwa ze hondze zahe Embwankuu kamili, Hunu rambao pande ikao mwananyasi mshezani abaliya gari ikao lifanya ajali ndziro ho ndziani. Ikao ye namna ye aksida yafanyishiha, ho wawaswili pvanu ha daraja za mwando, ikao wo mkozo waho owandru ikao ndo wakoza, wawaswili harumwa ye majumba ya madzihiro, nasi ngarombao Rabbal Alamina, Mnyezi Mungu yawapve wo unono. Ho mkozo ikao wende na ukoza, na uka ridjihudhurisha pvanu olio nde page ya habari za madjeweni. Mbapvi za masala ikao rizirenge no wandru ikao wadungu le gari dingoni, ho mkozo wahe wananyasi au wadzadze hatru ikao wakaudjihundra harumwa le gari ilo, wa imma ho ujimlifu wahe embwa nkuu kamili, ngaridjihundrao harumwa ze hondze zinu, ha hudja rione ye namna ikao nde ze ndrongoo zafanyishiha, nasi ngarombao Rabbal Alamina ikao owakoza olio ndo mbeho harumwa ye majumba ya madzihiro, Mnyezi Mungu yawahufirilie, yawapve unono, ha ukaya ye utrafunya hakakameze. Olio nde namna ikao ridjihudhurisha pvanu. Ne namna ikao ngamonao ho utukufu wahe page ya habari za madjeweni. Ikao raha karidjashinda raparisa. Ikao harumwa ye aksida yafanyishiha. Wo mkozo waho owandru ikao ndo wakoza ha daraja ikao mdzadze hatru mdzima ikao ye daraja ho mkozo ngiyo hadjuyu, Mnyezi Mungu ngutsi ngodjo mhufirilia, Mnyezi Mungu yambe wo unono, ba ye utrafunya hakakameze. Sha ye namna ikao nde ajali yapvira, na ushemeza ye mazomferi ikao ngwapvahizao ye mabiria ha uwaswili harumwa ze hondze zahatru. Ikao ajali inu yo kayina mdjizi wala yo kayina kapiteni. Sha ngariwombao Rabbal Alamina, wo mbahizo wahe e mabiria uwaswili harumwa ze hondze zahatru, wado pvahiza hamwemwe ha uka karitsina ndziya hama ndo wandru ikao ngwadhukurulwao ne ze ndziya za upvahiza.